tak! Jasně! Ano! Ano! To je dobře! Hej! To je To ono! je ono! Paráda! To je dobře! Ano! Pojď! To je ono! Ano! Zaber! To je dobře! Šikulka! Jo! Revír! To je dobře! To je ono! Hej! Ano! To je ono! To ono! Revír! Hej! To je ono! Paráda! Hej! To je ono! Paráda! To je Yukon! Super! Paráda! Pust! Hej! Paráda! Ano! Ano. To je ono! To je ono! Pojď! To je ono! Pojď! Pojď! Paráda! Ano. To je dobře! To je Yukon! Jo, drž! Hej!